Bizo official channel clear tu lengai thatu zongjong te chibai kan bu ka cheu tuntum chu Aizol Municipal Corporation inthlan chungchang kanon thlur bing ve do nani nimin pia February ni som paruk sang ni som ni pakhata Aizol Municipal Corporation inthlan chu voin February ni som pariat ninga ni dar som khan pa chunga University College sa chiarania tuang taka vote hi chiar zon ni in hetiang hi wat tina party rang rang te vote mu dan chu ani wat number 1 lalri ne nga sailo MNF candidate chuan vote sang thum za somnga mu in thantlin ania ama nei bertu kemal somkima ZPM candidate chuan vote sang ni zanga somnga pali amua lalompuya INC candidate chuan vote sang khat zakwa somriat paruk amua lalbiak zuala BJP candidate chuan vote somli le paruk amu ani wat number 2 lalring liana MNF sang ni zaruk somnga muin thantlin ania ama neighbor tu lal thazuala roite ZPM candidate chuan vote sang ni zali somriat pariat amua lalro sanga INC candidate chuan vote sang khat zathum somriat pasari amu ani wat number 3 a hian silal chandami ZPM chuan vote sang ni zariat somriat pathum muin thantlin ania ama neighbor tu MNF candidate aroi pagi damari chuan vote sang ni zasari somthum pakwa amua mimi lalming moi ralte INC candidate chuan vote sang khat zaruk somnga pasari amua arlal tranpui BJP candidate chuan vote somnile pasari amu ani wat number 4 laltlan zawakhiang te MNF candidate vote sang thum zaruk somli pani muin thantlin ania ama neighbor tu lal sang luraral te ZPM candidate chuan vote sang ni zani somsari pali amua arlalung oya INC candidate chuan vote sang khat zariat somkwa pakwa amua vanlal humakol ni BJP candidate chuan vote somruk le paruk amu ani wat number 5 a rosiam heta INC candidate chuan vote sang ni zathum muin thantlin ania ama neighbor tu ro chunga ralte MNF chuan vote sang ni le somruk pariat amua HL chungnunga ZPM chuan vote sang khat zanga somthum pariat muin chongming thanga BJP candidate chuan vote somko pali amuani wat number 6 a John Zosang lianaralte MNF candidate chuan vote sang ni zani somriat pasari muin thantlin ania ama neighbor tu zoming thanga zote ZPM candidate chuan vote sang khat zariat somko pasari amua lalrinoma INC candidate chuan vote sang khat zanga somko paruk amua ke sang zuala BJP candidate chuan vote za pariat amu ani wat number 7 a vanlal naya MNF candidate chuan vote sang thum zanga somli paruk muin thantlin ania ama neighbor tu ke vanlal rona INC candidate chuan vote sang ni zaruk somli pariat amua H lal fakmoya ZPM candidate chuan vote sang ni zale pani amua lal nun moya chakchuak BJP candidate chuan vote za som pani amuani wat number 8 a Christina Rolo pui sailo ZPM candidate chuan vote sang khat zariat somli pariat muin thantlin ania ama neighbor tu malsom thangi pachuo MNF candidate chuan vote sang khat zanga somni pakwa amua lalming lui INC candidate chuan vote sang khat zathum somko pani amuani wat number 9 a Bilalompui MNF candidate chuan vote sang ni zariat somli paruk muin thantlin ania ama neighbor tu zarzo kima ZPM candidate chuan vote sang khat zakwa somsari amua PC lalruat sanga INC candidate chuan vote sang khat zaruk somnga panga amua ngur sailo BJP candidate chuan
vote somriat le pali amuani ward number 10 na chuaujik pui MNF candidate chuan vote sang ni zasari somthum pani amua ama nai bertu INC candidate lal ming thangi chuan vote sangkhat zakwa somruk pali amua lalrem liani namte ZPM candidate chuan vote sangkhat zaruk somni panga amua Gracie vanal ompui pachuau BJP candidate chuan vote za pani amuani ward number 11 H zonun sanga MNF candidate chuan vote sangthum zani somnga pakua muin thlantlin ania ama naibertu lalthan khuma ZPM candidate chuan vote sangni zariat somthum amua David K Zorin sanga INC candidate chuan vote sangkhat zakwa somkwa pali amua silarinoma BJP candidate chuan vote za somli pakhat amuani ward number 12 Thanglura MNF candidate chuan vote sangni zanga somsari pariat muin thlantlin ania ama naibertu Douglas lalmoi kima INC candidate chuan vote sangkhat zakwa somli panga amua Freddy Vanal ngila ZPM candidate chuan vote sangkhat zanga somkwa pakhat amuani ward number 13 Lalfak zuala chen kwal MNF candidate chuan vote sangni za somriat pathum huin thlantlin ania ama naibertu Aldrin Josang liana INC candidate chuan vote sangkhat zariat somli paruk amua Zo thanmoya ZPM candidate chuan vote sangkhat zanga somsari pathum amu ani ward number 14 Ram Thanjavi ZPM candidate chuan vote sangkhat zariat somkwa pakhat muin thlantlin ania ama naibertu MNF candidate lalrin pui ren thlei chuan vote sangkhat zariat somni pakhat amua lal thakimi INC candidate chuan vote sangkhat zaruk somruk pathum amuani ward number 15 na Zoding pui INC candidate chuan vote sangni zaruk pasari muin thlantlin ania ama naibertu lal nunthara ZPM candidate chuan vote sangni zanga somsari pasari amua lalrin dika MNF candidate chuan vote sangni za somkwa pali amuani ward number 16 na lalompui ZPM candidate chuan vote sangni zaruk som muin thlantlin ania ama naibertu LC lalremmoi MNF candidate chuan vote sangni zanga som pakua amua Daisy Zoram moi lalvong INC candidate chuan vote sangni zathum somsari pariat amuani ward number 17 na David Zomangaya MNF candidate chuan vote sangni zathum somni pani muin thlantlin ania ama naibertu zo sang liana ZPM candidate chuan vote sangni za somni pasari amua H vanal ruata INC candidate chuan vote sangkhat zariat somruk pasari amuani ward number 18 na malsom zualaralte ZPM candidate chuan vote sangli zaruk som pakua muin thlantlin ania ama naibertu lalram nga kawarte MNF candidate chuan vote sangli somkua panga amua kelal nunsiama INC candidate chuan vote sangni zariat somni amuani ward number 19 Beryl van isangi ZPM candidate chuan vote sangthum zaruk somriat paruk muin thlantlin ania ama naibertu Dr. Irene Lalruat kimi MNF candidate chuan vote sangthum somthum amua Vanding liani INC candidate chuan vote sangkhat zasari somnga panga amuani heti hian kumsangni somni pakhat Aizol Municipal Corporation in Thlan result chu kan khrechiang ta a rorela MNF in AMC apo nena anchang le ta ani AMC electiona uat an lockdown chu hetiang ani MNF in uat som pakhata nena anchanga ZPM in uat ruka nena anchanga INC in uat nia nena anchanga
BJP hian chakna wat an nei velo ani party sang te vote mu dan chu hetiang ani MNF singa sangkhat za somkua muin za zela somthum pasari point somkua le pakhat ania ZPM hian vote singli sangli zaruk somriat pathum muin za zela somthum pathum point bial pakua an mua INC hian vote singthum sangriat zathum somnga pakua muin za zela somni pariat point somli pakhat an mua BJP hian vote zasari somriat muin za zela bial point panga pasari muin vote nung zong belkhomi nuai khat singthum sanga sompani ani MNF le ZPM vote mu in thlauna hi sangruk zanga pasari ania MNF le Congress vote in thlauna hi singkhat sangni zariat somthum pakhat ania ZPM le Congress vote mu in thlauna hi sangruk zathum somni pali ani tuntum Aizawl Municipal Corporation in thlana atlingte kan thinlung takin kan lompuya thlantlin an nia tangchin an uat chung mi puite tan le zoram tan natho kor hangam turin digna le rin omna vong nung turin kan bei seitlat ani atling zo ve talote po kan uipui tak zeta chawa zamai lawa anma hun zela beidon na mu kanin bei seina nung nena malam thlir tlat turin mizo official channel 10 kan fui tak zet ani mi hlo tling te ma hian hlo chamna a om fo thina nia mizo official channel thlir tu zong te in zawai chunga lom thu kan soya kan channel la subscribe lo ten min lo subscribe pa min lo share sak turin kan ngen chewa in zawai in hun man nuam vek ule